balakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancaringek tumbuah di paga, diambiak urang ka balai. Ketek banamo gadang bagala, baitu adat di Minangkabau. Yang terhormat Bapak Bupati Kabupaten Tanah Datar, yang terhormat Bapak Rekam Kabupaten Tanah Datar, dan yang terhormat Bapak Ketua Elkam Kecamatan Pariangan, dan yang terhormat Bapak Forkopimca Kecamatan Pariangan. Hari ini, Sabtu, tanggal 26 September 2020, dengan ini mengukuhkan Saudara Yusri Idris Datuak Kayo selaku pemangku adat dan akan memimpin anak kamanakan sarato korong dengan kampuang di suku Jambak, Nagari Batu Basa. Semoga menjadi pemimpin yang amanah dan mengikuti Al-Quran dan hadis. Amin ya rabbal alamin. Saya tutup dengan sebuah pantun. Gadang galanggang di Bukik Gombak, di sinan urang bapacu kudo. Sanang atinyo suku Jambak, sabab nan ilang lah baganti kini ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapek ambiak tu. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Di hadapannyo, sabab pangulu mamakai sumpah, nan banamo sumpah Nangkawi. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah dilariak kumpang, bai tarakok di ateh batu, iduik sagan mati tak namuah. Mangko bajalanlah pangulu di nan pasa, jalan nan luruih ka ditampuah, jalan nan pasa ka dilalui, nan babarih nan ka dipaek, nan batakuak ka ditabang. Kok kurang sado itu, Allah Ta'ala sangaik takuik, narako juo manyudahi. Sabab kayu kamaik di dalam hutan, kayu jati di tapi rimbo. Kiramaik bana kito di dalam alam, mati juo manyudahinyo. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu salam mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah lalu kosong kumbali kapado Kito Basa. Artinyo tumbuah bak sarupo iko kini, manyimbang di ateh nan ado, manyiang di ateh nan tuo. Ujuik dek kami silang bapangka, sambah balayang batujuan rundiang baanta, bungkasuik tabarang baih jo balabeh, takana ukua jangko, mungkin jo patuik nan lah datang. Talalu mungkin jo patuik nan lah datang. Jadi, pai silang bapangka lai dicari ari nan baiak, dicari kutiko nan elok, dipandang galah nan limo, dicaliak galah salapan. Lah dapek bulek nan bagiliang, pipiah nan balayang. Lah bulek kaum jo anak jo kamanakan, sarato korong dengan kampuang nan bajanjang naiak batanggo turun. Baa di nan sakarang iko kini, bak pitua kito tadi. Piriak-piriak tabang ka samak, tibo di samak turun ka ilaman, patah sayok tabang baranti, tasuo di tanah batu. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, patah tumbuah ilang baganti, pusako di manusia. Baa nan Tuangku nan suko ko kini, mamintak kami kapado nagari, nak dibawo ka mudiak sarantang galah, ka mudiak sarangkuah dayuang. Duduak nak dibawo samparan, tagak nak dibawo pamatang. Yang banamo Yufrizal Iris, bagala Datuak Kayo di suku Jambak, lah bulek bailiang di kaum kamanakannyo sarato ka urang nan kampuang, ayo nak batarimo di nagari tu basa. Iyo lah sampai di Angku Datuak Namo. Bilanglah. Sapanjang panitahan Angku Datuak nan tairih, nan tapantang, nan tatabua ka nan rapek, nan talayang ka tangah-tangah, tatumpah ka badan baliau. Jikok didanga bunyi barito, didanga lado bunyi, dipandang nan carito, lah bunta bak sawah nan sapiriang, lah boneh bak padi nan satangkai. Tapi samantang pun baitu, dek pipik nan indak saikua, dek padi nan indak satangkai, dek pipik nan indak saikua, tabang nan indak sakali inggo, dek padi nan indak satangkai, masak indak sakali agiah, baa mangko dapat baitu. Di hadapan ado niniak mamak, imam jo katik, sarato alek nan banyak nangko. Jikok ambo cubo marantang panjang, untuang taserak jalo tutuik. Kok lai ikan nan ka buliah pun nak ameh ka tantangnyo, lai ka bapulang ko ka Datuak. Lah sampai ka Datuak. Bilanglah. Sapanjang rundiang Angku Datuak, iyolah dalam bari jo balabeh, lingkuang adaik jo pusako, jalan rayo titian batu, adaik lamo pusako usang. Pasangkaan ati ambo tadi, gayuang kok indak ka basambuik, kato kok indak ka bajawab. Ma di Datuak nampaknyo kini, karano duduak lai samparan, tagak lai nan sabatang. Sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, ka di lauik dirantang, ka disaraan jalo, ka darek ka dirantang tali, nak mancari bana nan suku, sipaik mananti ambo, iyo balah baitu dah. Iyo, bana tu. Indak, kalau di ambo tu kini, bapituah Angku Datuak, karano sakaro lai-lai ka pariuan, insya Allah kami mananti, Datuak. Sampai dah, Angku Datuak. Ya. Sapanjang Angku Datuak di dalam bari balabeh lingkuang adaik pusako, pusako usang jalan rayo titian batu, itulah kato sabananyo. Lai barancak di tabo, lai batengkek di pusako, manabang lah di pangka. Di mana? Di mana dibuek bana di Angku Datuak? Lah dilapeh ambo babayo maambiak rundiang bayo kato buncang, tapi samantang pun baitu di jalan jo Angku Datuak samata. Timamnyo di buah pinang di ambo tu kini, dikaji pado pihak di malam. Jikok dahulu Angku Datuak malapeh bakapa balayia di tangah lautan, ombak danang nangik salasai malapeh kapa sampai ka puncak. Tapi kok tibo di malam, kok diapeh kapa di galombang, kok ditibo badai jo topan. Kok patah siang manyiang, kok putiah gading nali, iko karam ambo di tangah lautan, iko jo damang ka pakai Angku Datuak. Alah sampai Angku Datuak. Ruponyo lah dilapeh Angku Datuak mancari bulek bakali, Angku Datuak namonyo salangkah limang suruik. Angku Datuak. Mohon izin, ambo tagak. Banyak Angku Datuak namo. Laluan. Ka pakai Angku Datuak jo. Sambah jo titah tarati ulih jo tampak maaf dimintak, ka bana jo Angku Datuak bajalan. Laluan. Di mano dibuek pinang di ambo, ciciak kalau di Angku Datuak, panek dari parantiang, palak dari pinang, ditantang duduak bayu, kato mintak dari jari, buliah di gunjang bukik raya. Jikok buliah lah buliah di gunjang, kok pipih lah buliah di layang. Kini ko ditantang gayuang nan ka nyamin, ditantang ka tampek baik. Bak ibaraik kedua Angku Datuak jo. Batumbuak aia di peloan, lah dicari, lah dipicih, lah dibuakan namonyo. Kini lah buliah aia ka pambuluah, lah buliah kato di pamukai. Ditantang gayuang nan ka nyamin, ditantang kato ka manjawab. Iyo di ambo jo kataraminyo. Ibaraik ikan di dalam lubuak, dimudiak tunggu urang lapeh, ilia karang tahan. Di tangah jalo bamain, nan tumbuah di kaniang, nan dapek di kiriang lai. Kini ko ditantang gayuang nan ka nyamin, ditantang kato, iyo di ambo jo kataraminyo ko. Lah sampai ka Datuak. Lah, Angku Datuak. Antaro kito jo Angku Datuak, utang nan jadi antaro tarago duduak bayu tagak banglah. Lah dapek Angku Datuak mancari bulek bagiliang kok jauah dunsanak, alah dituruik ampiang lah di jalan. Salalu pancarian ka dunsanak, bulek lah aia di pambuluah, bulek lah kato di mufakat. Kok barek tajunjuang di kapalo, panjang taladah di bahu, dak dapek digiliang lai di Angku Datuak juo tarabik. Iyo, bana bitu? Iyo, bana. Kandak di ambo ko kini ditaliak pandang lupo, iyo pulo mokidonyo. Pucuak dicinto sabulan tibo, sumua dikali aia dapek. Karano padang lah tapacik di meka, saguang lah tapacik di juaro, ndak, insya Allah kami danga barito tu. Iyo, lah sampai dek. Iyo, mandanga rundiang dari Angku, sanang dalam ati, sanang dalam pikiran. Sanangnyo baraso dibuek sayuik, nampak raso pantangnyo tadi. Kok di ambo tu kini kok gayuang lai raso tasauik, kato lai raso bajawek. Sabalun gayuang basambuik, sabalun kato lai dijalangnyo sudah sepakat. Laluan. Di mano di bawah panjang di ambo tu kini, di antaro den Datuak kini, kok ndak taudang dek manyapuah, ndak tapadiak dek mamanggang, kok ndak sapanjang sajak nan tatikan, sapanjang tukuang nan taisi, iko ka mano bagi Datuak? Alah sampai ka Datuak. Antaro jo kito Angku Datuak kini lah dilapeh Datuak sarupo itu, karano kito urang saadat salimbago, lai duduak di lareh nan panjang, adaik nan simo pakai, limbago simo tutuang, indak ka bakati samo merah di Angku Datuak, duo siko sambilan di sinan badangan juo. Sampai dek Angku Datuak, ambo kiro tadi kok timbang samo barek, kok babunyi samo merah. Lai indak ka batimbang samo barek, indak ka babunyi samo merah. Insya Allah, gayuang basambuik, kato bajawek, Datuak. Laluan, Angku. Izin dulu. Assalamualaikum, ya Allah, ya Tuhanku, ya Sayyidi. Barapa lalu salam manih, sairiang salam nyo sambah lalu, salam pangadi ka Datuak. Iyo di antaro Angku Datuak, kok panek nan alun baratian, palak nan alun tarinduang. Tantang panek nan alun baratian, palak nan tarinduang, tantang kapalo Angku Datuak nan ka tangah. Kini lah batapek bana di bawah payuang Datuak Kayo namonyo. Kok katehnyo lah sapucuak, ka bawah lah surek. Kateh nan lah bapucuak kuliah, ka bawah lah baurek tulang. Lah basuo mungkin jo patuik, patuik sarato mungkin. Kini kok patahlah tungkuah, kok ilanglah dicari ganti. Iyo tapek kapado anak kamanakan kito nan banamo Yusri Idris, kini bagala Datuak Kayo. Kan itu kan, Angku? Bana, Angku. Mintak dibawo sairiang samudiak sabarek saringan di dalam nagari. Iya. Yo tantang pamintaan Angku Datuak, kok kato lah bapayuan, yo lah buliah di nagari namonyo. Kok tingginyo nak samo jo anjuang, kok gadangnyo nak samo jo amba. Dibawo sairiang samudiak di nagari, kamudiak samo sasanggalah, sairiang sarangkuak samo sarangkuak dayuang. Tantang kabanaran Angku Datuak nan ka tangah tadi, iyo, kaduduaknyo lah samo randah, tagaknyo lah samo tinggi di dalam duduak niniak mamak nagari. Indak jo tatampuang jo tapak tangan, jo alam Minangkabau kami tampuangkan, alam sanang ati ko. Alah sampai ka Datuak. Sapanjang buah rundiang Angku Datuak nan kami simak di siko-siko, taserak kana rami, tatabuah kana rapek, iyo lah baiak. Jikok ditikek tinggi-tinggi, basuo lah pucuak silaronyo, jikok dikali dalam-dalam, basuo lah buah dengan isinyo, sabab baa mangko baitu. Tiok tumbuah lai bapanapangan, tiok batang lai bapangampuang, tiok kulik ado isinyo, tiok lapa ado mana. Sangaiklah sajuak jikok diminum, sangaiklah lamak jikok dimakan. Baa di nan sakarang ko kini, singgo di kami namonyo, ateh namo siulang pangka. Sajuaklah bato katujuahnyo, pareso maruang kukuah, raso disiram aia malam, raso lakek tawa nan ampek. Ndak sakiro kandak lah buliah, indak mukasuik jo tarimo kasih kami sampaikan ka Datuak. Apo nan Datuak? Iyo, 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 kami namonyo iyo karih sabusi, nan ibu samo daman Datuak. Dan insya Allah, lah tu adaik nan bapakai, sudah tarantuang bantanun, jalan tarantang nan batampuah. Ilmu samo di lalu, karih samo di pedang, insya Allah, Datuak. Iyo, samo Datuak. Silakan. الحمد لله رب العالمين.